Thaim video tsis laib. Dab hais tias dab ntshai rau dab thiaj ua fais fab tuag na. Txaus ntshai rau nws, kuv tias dab tias dab haib no los raws haib rau dab thiab na. Thov zam lub txim thiab. Mas peb yuav cia rau uas nej twg li txiv na, li txiv los thaiv saib yus tus poj niam yog tus twg. Yus yuav tsum paub, yuav tsum paub tias yus li poj niam sawv yeeb yam zoo li cas. Saib, yog hais tias tsis naj cais no yom, peb a nub yaj no, peb a nub yaj rau thwm ceg los yog muab ko taw rau saib, los yog muab tes rau saib tau no. Cov txiv na, lus Hmoob Ntsuab tias qav yawg na, qav yawg ua twg lawm kag kag qav puj nyob nuav tos no na. Cov txiv tsis los los nej qe kiag qhov muag los xwb, nej twg tus txiv kuj xij los mas cov no sov nej twg cov poj niam thiab na. Cov no sov nej twg cov poj niam thiab ces koj tsij los kiag xwb ntag los. Los las, cov txiv nej tsis thaiv los no ces cia cov me tub me nyuam kuj tau. Los saib hab kuv niam yog tus twg ni, saib ko taw saib, ob lub cev, saib lub ntsej muag thiab, ntsej muag ua cas ho thaiv, saib qhov ncauj liab liab. Thov zam txim thiab na, cov me nyuam ces yeej tsis paub tias ceg, niag niam sai ceg zoo li cas li ntawd, tsuas yog muaj niag txiv thiaj paub xwb na. Niag txiv ib leeg thiaj paub xwb os, niag me nyuam tsis paub li ntawd hos. Yog cov txiv nej tsis kam ua, nej tsis kam los thaiv los yog nej li poj niam li los? Tsis yuav lawm thiab no na. Yog tias zoo li no xwb no ces txawm tsis yuav lawm thiab no na. Txhob rawm maj me siab na cov niam tsev na, cov txiv tsev tau hais li ntawd los txhob rawm maj me na. Yog ua tsov ua rog no mus txog pem vaj pem tsev mas ua tsov ua rog na. ดนตรีนะคะ ดนตรีของรอบอีกรอบหนึ่งนะคะ Saib, poj niam na lawv tias thaum ua hluas nkauj mas haib no tab sis niam no mas txawm laus lawm los tseem haib tshaj thaum ua hluas nkauj thiab no na. Saib zoo zoo os, saib yus poj niam yog tus twg na. Saib os. Saib zoo zoo tus plas mwm twg yog nej twg, nej twg li poj niam na, txawj tsis txawj mas saib, saib zoo zoo na. Nej twg lam qab puj na txawj tshaj haib tshaj no, tas li yuav lawm twb yog haib haib qhov no ntag na. Li no na, lawv tias nej cov txiv tsev tsis kam los lawm tab sis yuav xam phaj ib leeg zuj qas zus no lauj, seb puas nco tau lub suab no na. Tsaus ntuj thiab tsis paub tias ceg zoo cas ces mloog lub suab seb puas paub no yom. thiab na. Nej tus niag poj niam hais lus li no na, xav paub tias niag txiv niag twg ua cas poj niam hais lus li no lawm no. Koj npe hu cas? Tus no laus zog ntshe. Tus no. Dab tsi no? Nkauj Hnoob los yog Nkauj Hnub no? Nkauj Hmoob los yog Nkauj Hnoob? Nkauj Hnub. Saib sab ceg los saib sab ceg seb puas yog, puas yog na. Tsis yog los? Tsis yog thiab no. Tus no tias nws muab ib co dab tsi ntxig qhov ntswg lawm, hais lus tsis tawm na. Tus no. Thwj txwv ya. Hais tau nyab npe hu Nyiam Nkauj Zuag Paj. Lub npe hu Nyiam Nkauj Zuag Paj no lauj. Niam Nkauj Zuag Paj ntsej muag pov thooj no. Nej tus li poj niam nyias paub los yog lub suab tias hais tau thiab yog Niam Nkauj Zuag Paj na. Niam Nkauj Zuag Paj tsis tau yuav txiv os. Tab tom tos Nuj Ntshaib tuaj coj. Tam sim no tsis yog Niam Nkauj Zuag Paj, Maum Nkauj Kub Kaws lawm xwb lauj. Yog Maum Nkauj Kub Kaws lawm xwb. Nuj Ntshaib ntshai li. Lawv tus no hu li cas na? Koj ntoo lub niag moo kum los yog? Npe cas? Kuv lub npe hu Poj Liab. Poj Liab no lauj. Lub npe hu Ev no na. Ev zoo nkaus no, hais ncaj qha hais tias yog hnav khaub ncaws li no thiab rau ib sab thoom tim thiab tsis rau ces lub niag npe tsis meej los nej txhob xav dab tsi ntau es nws Yij Thooj no los. Es xyov nej twg tus poj niam es Yij Thooj no es txhob xav li cas os. Tus tom no nej npe hu cas? Ua teb ntau dau hwv es nco tsis tau npe thiab no lauj. Tuaj deb deb tuaj nco tsis lawv npe na yom. Tuaj deb tuaj los yog ua teb ntau no na. Tus tom no mas tsheej dau hwv mas xyov thiab na. Maiv Hmoob. Maiv Hmoob no lauj. Tus kawg nkaus na yom. Yog ib yam khoom noj tau. Yog ib yam khoom uas noj tau lauj. Ntawm no peb noo npe tag na, cov txiv nej sim los twv sob, nej li poj niam yog tus twg? Paub kawg tsam no. Sab sim liab mas zoo nraug tag tag no, tab sis yog luag qab pub tsis zoo nraug na, tsis yog luag qab yawg na, yog luag qab pub lawm. Ua cas yuav hnov tsis tau ib lub suab tsaj li es. Ua cas cov niag niam tsev pam kuab es thooj no tag li os. Ua cas es yuav hnov tsis tau ib lub suab nkauj qhov twg nrov li os. Es lawv ua nyuj dab txhob rawm maj maj muag lub nruas tsis nrov los. Lam tso dau si xwb na, sawv daws txhob xav dab tsi ntau. Cov txiv tsev yog nej los twv tsis raug los no ces ntshe nej yuav tsis tau ib leeg ob koom noob los ib leeg ib nyuag pua peb nyob saum lub niag uas naj kam no na, ib leeg ntsaws ib puas liab liab ib daim ntawv liab liab nyob saum no na. Yog nej twv twv raug los no ces hmo no yuav tau ib nyuag khuam cawv ib nyuag khuam ntiav thiab. Niag txiv los ces qaws ceg ris los ntag lauj, tsis txhob los zoo zoo los thiaj phim. Yog li ntawd yog tias nej los lawm ntag lauj. Yuav los suav ceg los yog yuav los tuav tes na? Niam yau los? Niag plas mwm no na, lub niag naj tam plas mwm no es. Tsis muaj kam li na, tsis muaj kam. Qhov no poj niam thiab kuv, plas mwm no tias poj niam thiab kuv, no tias yog ua ntshe yog tias kuv yog tsis qhia koj twb tsis yog Nuj Nplhaib. Tsis yog Nuj Thaib thiab. Txawm yog niag npawg Tooj Qwg Ces Ris thiab ces fab niam qhia. Tos Nuj Nplhaib xwb na, Nuj Nplhaib nyob qhov twg los? Nuj Nplhaib tsis tuaj los? Npawg Tooj tuaj ua tuam teev os. Lawv muaj naj kas ib kab xwb os, tab sis peb Hmoob na, hais ncaj qha tias peb muaj naj kas phim. Mab Suav muaj naj kas ib kab xwb na. Pab twb tsuag tsuag no no tshee tshee li lawm. Txiv tsev tsuag tsuag ces niam tsev tshee tshee li lawm. Nej tsis muaj leej twg los twv los? Tsis muaj los ne ces daim niag ntawd liab liab khuav ntawm pob ntseg yuav tsis tau coj mus pauv ib nyuag qhuav cawv los ib nyuag qhuav npiav coj los no no li ua kom txhob no xwb. Niam hlob Yeej na thib xoom, puas yog? Yog yog mas pawm nab kas, yog tsis yog lub no mas yub mw ua bye bye. Niam thib ob puas yog niam hlob Yeej na? Yog mas pawm nab kas na. Twv thiab twv. Tus dab tsi Hmoob tod, yog Maiv Diab? Puas yog Maiv Diab, yog los pawm nab kas os. Koj xav tias yog kuv los? Kuv muaj ob lub mis ob kaum mis, kaum mis na. Pem tsheb mas ob koos, nram no mas ob koos os. Pem thiab ob lub thiab, es luag ces hmo no ces tau ob koos thiab ob lub ces ua plaub na. Ces los nrhiav koj niam me naib, tsuag tsuag es koj niam yog niag twg lawm os?